Чӑваш Енри ҫемьесем пӗлтӗр амӑшӗн капиталне 3 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх тивӗҫнӗ. Пӗтӗмпе 8000 сертификат алла панӑ. Иртнӗ ҫул чылай ҫемье амӑшӗн капиталӗ шутӗнчен пӗр хут паракан тӳлевпе усӑ курнӑ. Пенси фончӗ ҫак программӑна 2 тапхӑрпа ирттернӗ. Ҫемьесем малтан 20 пин, кайран 25 пин тенкӗ илме пултарчӗҫ. 2016 ҫулта кун пек пулӑшӑва республикӑри 19 пин ҫемьене панӑ. Пӗтӗмпе иртнӗ 10 ҫулта федераци программипе Чӑваш Енри 74 пин ҫемье 18 миллиард тенке тивӗҫнӗ. Нумайӑшӗ ҫак укҫана ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗрте е ҫӗнӗ хваттер туянма усӑ курнӑ. Капитал шутӗнчен ҫавӑн пекех ачана вӗрентнӗшӗн тата садикшӗн тӳлеме пулать. Амӑш капиталӗ проекчӗ малалла тӑсӑлать. 2017-мӗш, 18-мӗш ҫулсенче пурнӑҫланмалла. Шанас килет, пирӗн республикӑри ҫынсем ҫак укҫапа малалла та усӑ курӗҫ.